Iya wita je sipasa botting engka na wita lala ingatna bela. Iya. Ya, pada mi tau mabbicara, alhamdulillah. Sebenarnya jemaah sekalian, saya juga sona menisining ipatuda botting toka. Ya, istilahna nasengnge, tapi karena alena Pung Haji, alena Pung Haji Jarra juga menelpon tadi. Sebenarnya saya tidak harus menerima jadwal beberapa hari ini karena harus menikmati masa, ya. Tapi karena alena Pung Haji Jarra telepon, susah saya untuk menolak. Iya, karena saya terima jadwal itu nanti mulai hari Jumat. Jadwal saya itu antri sampai bulan 10, pertengahan bulan 10 sudah ada. Hari Jumat saya mulai ceramah di Amparita, hari Sabtu saya di Sulawesi Barat, dan seterusnya hingga pertengahan bulan 10 jadwal kami sudah antri. Nah, seluruh yang hadir, tudang-tudang aro denre nange takko utuju mata meni hadua botting baru makkunrai. Utuju matai, Pak, di, de utangai beneta, utuju mata mi. Maciammi lakkena kitangngi. Utuju mata mi ha. Laleng atikku. Bae, upa pagaha botting arone, lolongengi botting makkunraiwe. Upa pagaha Pak Mukram Onneng sibawa Pak Mustari Husis, lolongengi botting makkunraiwe. Maka mana cantik ladde wita. Bae, wasengngi okko India bawa mega tau cantik, ternyata pale okko Rappeng mega mato. Anak dara cantik silolongeng kallolo garetta pada mau ita pasanganna Laboi sibawa Irepa. Nah. Seluruh yang hadir, botting makkunraie, tapakessingi lalo bateta madai lakketta. Tapakessingi bateta madai lakketta. Ko meloki nasayang lakketta, tapakessingi bateta madai. Engka tellu sipa ndi tappunnai. Ko meki nasayang ladde lakketta, engka tellu sipa tappunnai. Nomoro siddi anggun di ruang tamu. Gesit di dapur, seksi di kasur. Ha, iya ko iyaro sipa tappunnai, saya nasayang lakketta. Nasaba iya metto iya tu baine parellu sayang ladde. Iya, maga nasaba luar biasa. Apa maderri engka arone, manengka ipalennakangngi te pole baine nakoele makaruang tarbanna kutu. Be, illau terima kasih mokki waseng kutu. He. Sila tu baine tammo tu maka sida miki burangngi te wae pala dan sebagainya. Maka tarbawa ni kutu. Illau terima kasih ke, terima kasih banyak sayang. Seluruh yang hadir. Pakessing bateta madai lakketta, apa ko wita-witai botting aronewe, magi na perlu toi pakessingi bateta madai lakkai, pak ko tangnga-tangnga botting arone, wettunna kallolo, dena dua tellu mena dara pura na bote. Jadi pakessing lalo bateta madai, ha, pakessing bateta madai. Iyaro nangnge anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Untuk botting parue, makkedaha desana Nabitta. Nigi-nigi makkunrai. Jadi ko meki tu lolongeng appalang umrah ini makkunrai, apa iya makkukko tu millau umrah marajji nasaba yatteammu pitawe. Jadi magampang mi tidi makkunrai ko meki lolongeng appalang umrah. Makkeda hadisna Nabitta lalengi siddi kitta, nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Wenni-wenni. Oh, idi mo millau pammulang ko lakketta tu na. Bo, bo, biasa muki millau ko lakketta ko wenni. Ayo, de panangka illau lalo ni matu. Nasaba makkeda Nabitta, ko meki lolongengngi appalang umrah, idi millau pammulang okko lakketta. Jadi itu botting parue, wedding lolongeng appalang umrah ekka lima siwenni. Tapi ko botting laung, aja tu coba-coba. Iya. Seluruh yang hadir. Selanjutnya, itu di teko purani botting, Pak Bu, itu teko purani botting. Usahakan keluargata idi aronewi, keluargata makkunrai usahakan tapappada-padai. Maderri tu engka makkunrai, ko keluargana arone pole boy, makalele batina madai, engka surna settomo-tomo pole pari-pari, bali tacce dieleng dita 2 juta lisu, nappa iyaro tu nangkalinga tappa massolo pappa tappana. Aja, usahakan idi pappada-padai matoatta, yarega keluargata dari pihak perempuan. Ko ka enreka maccerama, engka ibu-ibu makkutana, Pak Ustaz. Ekkaduani kagugurang anakku, puraka mappabbotting, ekkaduani kagugurang. Engkaga haro ibaca-baca supaya dena kagugurang makkunrai? Laku insyaallah ko mabbarakka iye dena kagugurang anakta. Pekko carana, idi makkunraie ko meloi massempajang subuh lakketta. Idi palingangi wae jenne, alaki wae ko cere'e, tapalingangi wae jenne. Alaki wae ko cere, tapalingangi wae jenne. De tajenneki ya, tapalingangi wae jenne. Ko purani majjenne, engka tu cammitti ko tujunna sadanna. Engka to cia mitti okko tujunna inge'na. Engka to cia mitti okko tujunna sikku e. Iyanaro yala, yako to majjanggo, yako majjanggo, okke tu cappa'na janggo, nako janggo runcing, tapi ko janggo tabberra de nulle itu. Janggo iya perlu runcing e. Iyanaro yala mitti e, nappa icampur wae rinungi tinungi di makkunrai e. Tappa ko engka pasisa'na ero nang ajjenekenna, tacampurukangngi wae dio ta nappa tadio. Nappa tabacang, Inna a'tainakal kautsar kapitu, salawa katellu. Insya Allah mabbarakka itu dena kegugurra beneta. Iko tikkiburani teng, aga tabacangi, Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Yako iyaro tabacangi lakketta ko tikkiburani teng, wae palla dan lain sebagainya, namoni ga tau godai ku saliweng, namoni ga tau godai, namo anak ABG, anak perawa, anak mahasiswa, siapapun dia, de tona tertarik, turi idi tomi habawan ningerang. Nasaba mabbarakka iya aya'na Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Dalam Quran surah Taha ayat 39. Masih banyak yang kami ingin sampaikan, tapi karena waktu sudah mendekat,